First Kings 18 verses 19 to 21. I hope ngihamba kahle bantu bonke. Sizuke sithi 30 to 32, 40 to 42. First Kings 18 19 to 21, 30 to 32, 40 to 42. Bese First Corinthians 1 verses 10 to 13. Acts 2 verse 1. Second Chronicles 14 verse 7. Then the last one ngiyacabanga ukuthi ngibhala Genesis na 35 verse 2. First Kings chapter 18, verse 19 to 21. Now then send and gather to me all Israel at Mount Carmel, together with 450 prophets of Baal and 400 prophets of the Asherah, who eat at Jezebel's table. So Ahab sent a message among all the sons of Israel and brought the prophets together at Mount Carmel. Elijah came near to all the people and said, "How long will you hesitate between two opinions? If the Lord is God, follow him. But if Baal, follow him." But the people did not answer him a word. Verse 30 to 32. Then Elijah said to all the people, "Come near to me." So all the people came near to him, and he repaired the altar of the Lord which had been torn down. Elijah took 12 stones according to the number of the tribes of the sons of Jacob, to whom the word of the Lord had come, saying, "Israel shall be your name." So with the stones he built an altar in the name of the Lord, and he made a trench around the altar, large enough to hold two measures of seed. Verse 40 to 42. Then Elijah said to them, "Seize the prophets of Baal. Do not let one of them escape." So they seized them, and Elijah brought them down to the brook Kishon and slew them there. Now Elijah said to Ahab, "Go up, eat and drink, for there is the sound of the roar of a heavy shower." So Ahab went up to eat and drink, but Elijah went up to the top of Carmel, and he crouched down on the earth and put his face between his knees. Amen. First Corinthians 1, verse 10 to 13. I appeal to you, dear brothers and sisters, by the authority of our Lord Jesus Christ, to live in harmony with each other. Let there be no divisions in the church. Rather, be of one mind, united in thought and purpose. For some members of Chloe's household have told me about your quarrels. My dear brothers and sisters, some of you are saying, "I am a follower of Paul." Others are saying, "I follow Apollos," or "I follow Peter," or "I follow only Christ." Has Christ been divided into factions? Was I, Paul, crucified for you? Were any of you baptized in the name of Paul? Of course not. Amen. Acts chapter 2, verse 1. When the day of Pentecost came, they were all together in one place. Amen. Second Chronicles 14 verse 7. Asa told the people of Judah, "Let us build towns and fortify them with walls, towers, gates and bars. The land is still ours because we sought the Lord our God, and he has given us peace on every side." So they went ahead with these projects and brought them to completion. Amen. Ubani lo engithethe ufunda? Second Chronicles 14 verse 7. If my people are called by my name. 7:14. Akunake 7:14 ngaphambathisa Jesu. Singafunda Genesis 35:2. Genesis chapter 35, verse 2. Then Jacob said unto his household, and to all that were with him, "Put away the strange gods that are among you, and be clean, and change your garments." Amen. Hallelujah, singahlala phasi bazalwane sitawushumayela, amen. I was listening to another man of God the other day, and he was saying, angisherishele bazalwane. He was saying, sikhathi when the enemy becomes or the devil becomes very active and alert, it is a time when the word of God is read. Siyeva bazalwane. When time for preaching, that is the time when the enemy becomes very, very alert. Uyadistracta kakhulu. Uthi lo mfundisi ngalesikhathi senshumayelo labaningi. Bacala kuvula emaswidi abo, bayadla, bayahlafuna ngesikhathi senshumayelo, labanye bayaphuma bayochama ngesikhathi senshumayelo, labanye bathola kusikhathi sekulala. Uthi, why is this? It is because nakhona into Sathane langafuni bazalwane ukuthi bayive livi laNkulunkulu, because he understands ukuthi laze la-release-wa livi laNkulunkulu, liya-create. Laze la-release-wa livi laNkulunkulu, lathola inhlitiyo bazalwane levumako, that word germinates. So ngilokhu ngicenga-ke wena ukuthi yekela lamaswidi nje, isikhathi sakho sesiphelile. Uyeke nalokwehla wenyuka, uyekele nalokujikita la situlweni, uyeke nalokucalata, nkosi yami, ucalata ubhekele, uyeke nalokulala, ngoba sesikhathi selivi laNkulunkulu. Haleluya bazalwane. Besijayiva sonke, sijabule, but nabanye nje bafunda libhayibheli wathi seyishumayelo. Ngusathane-ke loyo, akafuni ukuthi uve lelivi laNkulunkulu. Siyeva bazalwane? The word lenginalo angathi bapastor, my brother Moses wakhona ukuhamisha lo words. Yiza manje. Ngenhliziyo sengifuna ukulalela izwi lala pastor Machoko sithi nomsindisi. Awuthula manje, thula manje, sengifuna mina, sengifuna izwi leli, izwi leli nomsindisi. I will preach or teach under the topic lethi bazalwane sivuselele Nkosi Jesu, because this is the theme. Labangathi bazalwane, those that are joining us for the first time, lakhaya uNkulunkulu uye asinikete ama-theme for the month, uyasicondzisa nje, haleluya, kwekuthi kule nyanga sihamba tukwani, kule nyanga sihamba tuke mvuselelo. Bazalwane, sithi kuNkulunkulu sivuselele Nkosi Jesu, haleluya. I'm here bazalwane kutawubuta nje nokuphendula mhlambe imibuto ukuthi ngabe siyi-God's Glory Ministries, ngabe sibazalwane siya-understanda yini uma sithi sivuselele Nkosi Jesu? Because nasenkanjalo bazalwane, asithi we are actually praying to the Almighty God, siyathandaza bazalwane nasithi kuNkulunkulu akasivuselele. Yintini leNkulunkulu lasinikete yona? And ngawuhamba emavini Pastor Phile the other day, because as we're exploring the theme kukhona tintfo lesatibona, haleluya. Sabona ukuthi for the first time in the history of God's Glory Ministries, uNkulunkulu asinikete a theme that was in Siswati, haleluya. All the other things bazalwane bekasuke asiniketa ngesingisi, ngiyakhumbula mos sikhulume nje ngesingisi, but this time God decided to give us a theme that is in our mother language. It is in Siswati. Akakwenti ke uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu bazalwane akatendi tintfo haphazard. Ngicela nilalele bazalwane, uNkulunkulu akakhulumi just for the sake of ukukhuluma. Ngiyeke ngithi uNkulunkulu is not like your mother lokuyenga kasinakuthina ticathula ngatithe. When God releases a word, it is because he wants that word to come into manifestation in your life. Akanamanga uNkulunkulu bazalwane, nakakhuluma uyaqonda ngqo, and it is for a purpose. Uthi ke uNkulunkulu ngesiswati kule nyanga lena uthi sivuselele Nkosi Jesu. Akakhulumi uNkulunkulu, ngeke ngasho the other day ngema Nigerians, ngema French, because uma singayi eNigeria sesivuselele Nkosi Jesu, angeke baze beve. But he is speaking to us and he is not speaking uNkulunkulu to individuals. Kufanele ibambe lo God's Glory Ministries nani nisivakashele, kubambeni lo. Uma athi uNkulunkulu sivuselele Nkosi Jesu, akakhulumi uNkulunkulu nama individuals, because the theme is asente njani bazalwane? Sivuselele Nkosi Jesu. So uNkulunkulu ukhuluma nathi ezibandla lakhe, ukhuluma nathi as ema families, ukhuluma nathi as live lakaNgwane. And I want you to note ukuthi sithi kuNkulunkulu sithi sivuselele Nkosi Jesu. Siyavuma simaswati, siyavuma siyi-God's Glory Ministries, siyavuma nemindeni yethu ukuthi munye umuntu longavuselela libandla, munye umuntu longavuselela imindeni yethu, inkosi Jesu. Kube bekumnuke ngabe sifike sivuselele, but God is specific. Munye umnikati wemvuselelo. Ngubani bazalwane? It is the man Christ Jesus. That is why siyakuye ngemthandazo, siyawukhala. Bani? Asiye emadlotini. Asiye emsamo. Because uNkulunkulu esishisa simvusele naye ekho emsamo. Asiye emantini kawukuta bogogo omkhulu. Asiye emathuneni kawukuta abakaBhembe ngoba abakaBhembe sebahamba abanakungivuselela. I was thinking ukuthi bale baba wami inkosi yami lwafa ede ngisho ibhayisikili waBhembe. Lwashiya sinte ngisho ekhaya. Indlu lashiya ngayikhumbula yaye emhako nje lesivalo lesi-orange. Ngabe ngingaya yini kubabe ngithiye babe ngivuselele Bhembe when he went akanalutho. But munye umuntu onemandla ekuvuselela umuntu. We are reminded that there is one person longasilekelela asimhlabeni nguJesu kuphela. Hey thandaza. NguJesu kuphela, nguJesu kuphela. Yebazalwane thandaza. Munye umuntu lonemandla ekusivuselela. It is the man Christ Jesus. That is why sesilahla.